Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Imaduddin, NIM E97217035. Mata kuliah Terapi Kuantum Sentuhan kelas F1. Di sini saya akan mempraktikkan kepada klien saya yang bernama Adi Masita. Jadi Adi Masita ini mengalami beberapa keluhan, yaitu seperti batuk, kemudian sesak napas, kemudian mah, dan takut atau khawatir, ada rasa takut dan khawatir yang berlebihan. Mudah-mudahan dengan melalui hipnoterapi di sini tujuannya merubah mindset dari hal-hal yang negatif berubah ke hal-hal yang positif, dan mengganti mindset itu supaya klien ini selalu percaya diri ketika dia ada masalah, kemudian ada rasa khawatir yang berlebihan, kecemasan yang berlebihan. Insya Allah dengan melalui hipnoterapi dia akan semakin percaya diri dan tidak merasakan takut lagi dan lain sebagainya. Ya, kita akan mulai. Kemudian Adi Masita, dengarkan saya, konsentrasi, tutup matanya. Sekarang coba Anda tarik nafas menggunakan hidung, tahan, kemudian keluarkan lewat mulut Anda. Terus rasakan semakin Anda mengatur dengan baik napas Anda yang sering keluar masuk akan membuat seluruh tubuh Anda semakin lama semakin rileks, lebih tenang, lebih nyaman. Apapun yang Anda rasakan selama ini semakin lama semakin hilang. Beban apapun yang Anda rasakan, baik berupa takut atau khawatir yang berlebihan, semakin lama semakin hilang. Terus dalam hitungan 1-3, abaikan suara-suara orang yang ada di sekitar Anda. Tetap fokus dan konsentrasi hanya pada suara saya. Sekali lagi, dalam hitungan 1-3, abaikan suara-suara yang ada di sekitar Anda. Tetap fokus dan konsentrasi hanya pada suara saya. Oke, 1, 2, 3. Oke. Terus atur napas Anda. Rasakan semakin saya mengetuk di bagian sini akan membuat Anda dan mata Anda semakin lama semakin berat. Tanpa Anda sadari, Anda akan mulai tidur lebih tenang, lebih rileks, lebih nyaman. Sekali lagi rasakan semakin saya mengetuk di bagian sini akan membuat mata Anda semakin lama semakin berat. Rasanya Anda ingin tidur dalam keadaan tenang, rileks, dan nyaman. Lepaskan semua beban yang Anda rasakan. Tidurlah dalam keadaan tenang, rileks, dan nyaman. Jika Anda mengerti sugesti dari saya, gelengkan kepala Anda. 1, 2, 3. Oke. Sekali lagi, dalam hitungan 1-3, rasakan semakin saya ketuk di bagian sini akan membuat mata Anda semakin lama akan membuat Anda tidur lebih nyaman, lebih tenang, lebih nyaman, lebih tenang. Dalam hitungan 1-3, abaikan suara-suara yang ada di sekitar Anda. Fokus dan konsentrasi hanya pada suara saya. Fokus dan konsentrasi hanya pada suara saya. 1, 2, 3. Sekarang dengarkan sugesti-sugesti dari saya. Rasakan semua sakit yang atau keluhan yang Anda rasakan, seperti batuk, sesak napas, mah. Di saat Anda mengatur napas Anda dengan baik, keluar masuknya napas Anda, kumpulkan
semua rasa sakit yang Anda rasakan di saat Anda menahan napas Anda. Sekali lagi, di saat Anda mengatur napas Anda, di saat Anda tahan sebelum menghembuskan napas Anda kumpulkan semua rasa sakit yang Anda rasakan. Kumpulkan semua rasa sakit yang Anda rasakan di tenggorokan Anda. Sakit batuk, kumpulkan di tenggorokan. Mah, kumpulkan di tenggorokan. Kemudian sering sesak napas, kumpulkan di tenggorokan. Kemudian keluarkan semua rasa sakit itu bersamaan dengan hembusan napas Anda. Sekarang tarik napas. Tarik napas, kumpulkan semua rasa sakit yang Anda rasakan di tenggorokan, kemudian keluarkan lewat mulut Anda. Hembuskan. Ya, terus. Rasakan, bayangkan dengan baik semua keluhan yang Anda rasakan, kumpulkan di tenggorokan, kemudian keluarkan lewat hembusan napas Anda. Ya, terus. Ya. Sekarang ikuti kata-kata saya dalam hati Anda. Ya Allah, hamba ikhlas, hamba pasrah, hamba ridho. Ya Allah, hamba serahkan semua kebaikan ini hanya padamu. Ya Allah, hamba ikhlas, hamba pasrah, hamba ridho. Ya Allah, hamba serahkan semua kebaikan ini hanya padamu. Ya Allah, hamba ikhlas, hamba pasrah, hamba ridho. Ya Allah, hamba serahkan semua kebaikan ini hanya padamu. Ya Allah, hamba sadar bahwa sakit yang hamba rasakan beberapa hari ini, ya Allah, disebabkan oleh perbuatan hamba sendiri. Ya Allah, ampunilah dosa dan kesalahan hamba. Ya Allah, maafkanlah hamba. Ya Allah. Ya Allah, hamba ikhlas, hamba pasrah, hamba ridho. Ya Allah, hamba serahkan semua kebaikan ini hanya padamu. Ya Allah, hamba ikhlas, hamba pasrah, hamba ridho. Ya Allah, hamba serahkan semua kebaikan ini hanya padamu. Ya Allah, hamba ikhlas, hamba pasrah, hamba ridho. Ya Allah, hamba serahkan semua kebaikan ini hanya padamu. Ya Allah, hamba ikhlas, hamba pasrah, hamba ridho. Ya Allah, hamba serahkan semua kebaikan ini hanya padamu. Ya Allah, ya Ghafar, ya Allah, ya Ghafur, Engkaulah yang Maha Pengampun. Ya Allah, ampunilah dosa dan kesalahan hamba. Ya Allah, dosa dan kesalahan hamba terhadap Engkau. Ya Allah, yang dimana hamba sering melalaikan hak dan kewajiban hamba terhadap Engkau. Ya Allah,
dosa dan kesalahan hamba terhadap ayah dan ibu hamba ya Allah, yang dimana hamba sering mengeluarkan bahasa-bahasa yang kasar terhadap mereka ya Allah, sering jengkel terhadap mereka ya Allah, sering membohongi mereka ya Allah, bahkan sampai mengeluarkan air mata mereka ya Allah. Ampunilah dosa hamba ya Allah. Hamba sadar bahwa apa yang hamba rasakan saat ini ya Allah disebabkan oleh perbuatan tangan hamba sendiri ya Allah. Ya Allah, angkatkanlah semua rasa sakit yang hamba rasakan ya Allah, yang dimana hamba sering merasakan sakit batuk ya Allah, yang dimana hamba divonis oleh dokter mah ya Allah, sakit mah ya Allah, yang dimana hamba sering sesak napas ya Allah. Angkatkanlah semua sakit yang hamba rasakan ya Allah, hanya kepadamu lah hamba memohon ya Allah. Oke, dalam hitungan 1 sampai 3, tarik nafas Anda, lepaskan semua beban batin yang Anda rasakan. Tarik nafas, kumpulkan dan tinggalkan semua masalah yang Anda rasakan, kemudian buang jauh-jauh masalah itu lewat hembusan nafas Anda. Terus, dimanapun Anda berada, baik Anda berada di dalam bis ataupun dimanapun Anda berada, hilangkan semua rasa cemas atau takut yang berlebihan. Anda akan menjadi pribadi yang jauh lebih berani dari sebelumnya. Anda akan menjadi pribadi yang lebih berani dari sebelumnya, tanpa ada rasa cemas dan takut yang berlebihan. Sekali lagi, berjanjilah pada diri Anda, mulai hari ini sampai seterusnya, Anda akan menjadi pribadi yang jauh lebih berani dari sebelumnya. Dimanapun Anda berada, akan membuat Anda tetap selalu tenang, nyaman, rileks tanpa ada rasa takut yang Anda rasakan. Rasakan sakit mah yang Anda rasakan, sesak napas yang Anda rasakan, dan batuk yang Anda rasakan semakin lama semakin hilang. Semakin lama semakin hilang. Semakin lama semakin hilang. Dalam hitungan 1 sampai 3, buka pelan-pelan mata Anda, rasakan seluruh tubuh Anda, mulai dari ujung kaki sampai ujung kepala, akan membuat seluruh tubuh Anda semakin lama semakin tenang, lebih segar, lebih rileks, lebih tenang. Sekali lagi, sebelum Anda membuka mata Anda, rasakan seluruh pikiran Anda, mulai dari ujung kaki Anda sampai ujung kepala Anda. Apapun sakit yang Anda rasakan semakin lama semakin hilang. Pernapasan Anda semakin lama semakin plong. Sakit mah yang Anda rasakan semakin lama semakin hilang. Batuk yang Anda rasakan selama ini semakin lama semakin hilang. Rasa takut yang berlebihan yang Anda rasakan semakin lama semakin hilang. Rasakan seluruh tubuh Anda semakin segar, lebih rileks, lebih tenang, lebih nyaman. Sebelum Anda membuka mata Anda akan menjadi sosok pribadi yang jauh lebih baik dari sebelumnya. Anda akan menjadi sosok pribadi yang lebih rajin beribadah, yang lebih rajin belajar, akan menjadi anak yang solehah untuk ayah, ibu, dan saudara-saudara Anda. Anda akan berjanji pada diri Anda bahwa Anda akan menjadi pribadi yang jauh lebih sukses, yang bermanfaat untuk dunia wal akhirat. Dalam hitungan 1 sampai 3, buka pelan-pelan mata Anda. 1, 2, 3. Silakan duduk. Ikuti gerakan tangan saya. Yang digerakkan cukup bola mata Anda, tidak usah kepala. Kalau tangan saya ke atas, cukup mata aja, yang ke atas jangan yang lain. Sekarang dengar, ikuti. Enak, cepat.
terus kasih gitu lagi nih Ipul lebih keras terus ya sekarang minum. Bismillah. Iya. Video Masita. Jadi alhamdulillah proses terapi yang kita lakukan telah selesai. Di sini saya akan menanyakan apakah ada perubahan yang Anda rasakan setelah melakukan terapi sesuai dengan keluhan yang Anda rasakan? Saya rasa udah agak sedikit mendingin ya. Badan saya juga terasa udah lebih fit dari yang tadi, dari sebelum terapi. Sama saya lebih tenang aja. Lebih tenang. Iya. Alhamdulillah. Jadi untuk terapi alaminya terbanyak lagi air putih ya. Mungkin itu saja hasil terapi ya. Mungkin itu saja hasil terapi yang bisa saya praktekkan. Mohon maaf apabila ada kekeliruan dan kesalahan, karena ini merupakan dalam proses pembelajaran. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.